サンドボックスの第2回ソフィクラ AMA を開催します。順番にまずご挨拶の方だけ、よろしくお願いします。セバスチャン。こんばんは、こんばんは。こんばんは。こんばんは。私はセバスチャンです。私はフランス人です。And I'm really, really happy to be with you tonight. So I'll start with sharing a presentation of Sandbox in Japanese quickly on my screen. Then we can jump into recent article on Sandbox and then the questions. All right. So, well, thank you for having me tonight. For those of you who are not familiar with the Sandbox, Sandbox is a gaming virtual world where players and creators can make their own 3D assets and game experience on the blockchain using non-fungible tokens, NFTs, and monetize them as well using Sand or utility token. So in Sandbox, yes, go ahead. Yes, I need to translate. So can you go by sentence? Okay. サンドボックスは、ブロックチェーンの、仮想空間であり、プレイをして稼いでマネタイズができる空間です。Okay. Go ahead. In Sandbox, you can create games. You can create 3D assets and trade them. You can socialize and meet friends. You can buy land, own land, rent land, and use it to publish your games. You can play soon and start earning tokens and NFTs. はい、サンドボックスでは、3D アセットを作成し、仲間と交流し、ラウンドを、購入して、所有して、貸し出しをしたり、その他ゲームで遊べたり、そして、お金を稼げるプラットフォームです。So, play games alone or your friends, socialize, create content, animate them, explore worlds, and interact with IPs and brands. All of this is contributing to the future of gaming, where players and creators have 100% ownership on their game assets and content. はい、この、制作して稼いで、ソーシャライズして、ブランドのところで遊ぶ空間というのは、100%、ユーザーさんが稼ぐという、ゲームの将来、ゲームのフューチャーですね。フューチャーの形を作っているものです。Quick word about our background. We are gaming experts. For more than 9 years now, Sandbox existed as a mobile game and has run a large success with more than 40 million players and 70 million creation made by them. サンドボックスのシリーズとしては、弊社は UGC ビジネス9年目に突入します。4000万の、iOS、Android ユーザーと、あと7000万のユーザーが作った2012年以降に、7000万以上のコミュニティが、存在しています。And despite the game was very successful, but we had no way to reward creators. They made 70 million games shared online. So they contributed to the success with all the content, the great content they made, and we had no way before to reward them for all that contribution. はい、これまでに7000万のコミュニティが制作されているんですけど、これまで、コントリビューション、貢献をしてくれたユーザーさんに還元をする方法がなかったです。で、せっかくやっていただいているのに還元できないというのは非常に残念な状態にありました。That is why we decided 3 years ago to work on a new version. And when we saw the potential of NFTs combined to user-generated content, we immediately found the benefit for our creator as a way for rewarding them for the content they made. 3年前にこの NFT と UGC の組み合わせに可能性を感じて、今のコミュニティの制作、今のサンドボックスの制作を、判断しました。Today,
after 3 years and being a pioneer in the space of NFT blockchain games, we have more than 60 partners, including major IPs, brands, game studios, Square Enix, Shaun the Sheep, CryptoKitties, Care Bears, The Smurf, Atari, and more. 現在では、60のパートナー IP やブランドのパートナーが存在します。あたり、ゲームで有名なあたり、ケアベア、そうだ、ショーン・ザ・シープなど IP、そしてスクワアエニックスさんは日本で有名な会社ですけど、その他に、ブロックチェーン代表的なクリプトキティさんなどと提携をさせていただいております。And CoinCheck in Japan as well is one of our strong partners. 仮想通貨の取引所の日本のパートナーさんは、コインチェックさんです。So what will those partners do in Sandbox? They will create social experiences and games. So this is an example where we are building an Atari museum and theme park. はい、あたりの、テーマパークというものを、ゲームを遊べる、そしてソーシャルで、交流ができる空間として提供をします。Or another example with Shaun the Sheep, where we are creating a farm and social hub involving the famous sheep character. で、ショーン・ザ・シープというのも、IP なんですけど、NFT を集めてゲームで遊ぶということができるようになります。Now, let me walk you through the different tools in Sandbox platform. はい。では、ツールについて説明します。We have essentially 4 main tools. The first one is called VoxEdit. It's a 3D editor available on PC and Mac, totally free, that lets you make 3D models in voxels, like 3D blocks or Lego style, and animate them. はい。3D の制作ツールは、VoxEdit と呼ばれる無料のツールです。PC と Mac バージョンがあります。The second is the marketplace, where you can upload the models called assets that you made with VoxEdit and turn them into NFTs, so you can sell them, trade them, etc. So VoxEdit and marketplace is an NFT maker. ボックスエディットで作ったものをマーケットプレイスにアップロードして共有することができます。で、NFT 化してマーケットプレイスに上げることができます。Sumimasen, there's a lot of background noise. If someone can mute. Okay, and the third tool is the Game Maker. The Game Maker is also a free software you can download to create game experience without any programming knowledge. You just drag and drop the asset you made with VoxEdit or you took on the marketplace to create games where with enemies, characters, bosses, decoration, building, they all come with a behavior assigned to them without writing a single line of code. はい。ゲームメーカーというのは無料のゲームの、変換ツールであって、アニメーションやデコレーションをできるもので、コードの知識なしに、ゲームの基本的なゲームの制作ができるツールです。All those tools are already available in beta and can be downloaded on the sandbox.game website. これらのツールは、ベータバージョンとして今、ウェブサイトの方にからすでに、無料でダウンロードできる状態にあります。The only part we haven't yet launched is the game client, or like how players can play the games made with the game maker and join hubs, socialize, etc. で今、この中で、まだ公開していないのが、どうやってゲームクライアント、要するにゲームでどうやって、遊ぶのか、ユーザーと交流するのかということは、まだちょっと、情報の公開をしておりません。これから予定してます。And we'll be talking right after about our plan for launching it. この後に、展開プランの説明をします。So this is VoxEdit, and these are voxels. Voxels enable to make both simple and yet detailed elements. We have now, so it's over 150,000 downloads.
today? 現在、15万ダウンロード、これは、VoxEditの、画面なんですけど、現在、15万ダウンロードあります。This is the marketplace using where artists can publish their NFTs and can be used with the game maker. こちらが、ゲームメーカーを作成、VoxEditを使った、NFT を公開する場所です。画面上では、ショップという名前で展示されています。And this is the game maker. これが、ゲームメーカーの画面です。Now, let me tell you more about the game. はい、ゲームについて紹介します。To publish your game, you need a land. ゲームを公開するにはランドが必要です。We are a virtual world with a map which contains 166 464 lands. これが、サンドボックスのバーチャル空間のランドです。全部で、16万6464の、ランドが存在します。Those lands, as you can see here, they are simple squares of different sizes. マップ上では、正方形の画面、正方形のランドの、ランドかもしくはその塊になっています。And they are NFTs as well that can be owned by players and creators. はい。これは NFT ですけど、基本的に、ユーザーさんとかクリエイターさんが、所有できるものになっています。Last year, we sold 40% of that total map. 去年、40% の、土地の販売をしました。In 4 pre-sales rounds. それは4回にわたる販売でした。And this year, we just announced the next first public sale on February 11th, and we'll discuss a little bit more after in detail about it. はい、最初の、プリセールが終わり、正式な販売というものが、定価での販売というのが、2月の11日に行われます。In terms of gameplay, so you can own land, you can publish your games, you can explore games on the map or using portals to move like in a subway from one land to another. You can cross a land to the next one by the borders, and you can play IP-based games in those lands as well. マップの遊び方は、マップのその渡り方は簡単で、ランド間を、例えばハブから簡単に移動したりだとか、あとは、IP のゲームの探検ができたりします。It would not be a metaverse if it was not social and multiplayer. 空間は、マルチプレイヤーでソーシャルの空間になっています。So we are working on all features so you can join a world, chat with friends, interact with them, play together. なので、今、チャットのシステムだったりだとか、みんなで交流できる空間を制作をしております。You'll have your avatar, which you can customize to make yourself. アバターは自分の、アバターをカスタマイズすることができます。Friends and chat, activities, and skills to upgrade your avatar. はい。交流の他にも、例えばメッセージを飛ばして、飛行機を飛ばしたりだとかいうものだったりだとか、あとスキルを身につけて進化をするということができます。It's also like an MMORPG, so you can play different games, complete quests, fight enemies, find and collect resources, and level up. はい。RPG ゲームにおいては、まずは戦うという機能があり、すみません、これ訳してなかったですね。リソースというものを入手して、アップグレードをしたりだとか、あとクエストが準備されていましたので、そこで戦うとか、あとは、個人のレベルアップをするということができます。And finally, it's also, we introduced a new business model called Play to Earn, where
by spending time in Sandbox, winning rewards, collecting resources and tokens, you will be able to actually own those tokens, trade them, and monetize them. So you can earn financial revenue by playing in Sandbox. プレイトゥーアーンという概念をゲームの中に取り込みました。基本的にその戦ったりしたり、まあ、とにかく遊んだりすることで、報酬をゲットするという仕組みを、導入します。Finally, your avatar will be able to use equipment which will improve all the different skills. And this equipment is also NFT that will be available on the marketplace or can be made by creators. 例えば、その、まあ、アバターというのは、進化をするようなものになっていて、インベンタリーのところで、例えば、まあ、ですね、装備を強化したり、レベルアップしたりするようなことで、まあ、進化を遂げていきます。はい。So, the use of blockchain technology in Sandbox, including NFTs, enables essentially true ownership, the proof of scarcity, the trading of assets between players without asking permission of the developer, and even interoperability. And it contributes to create a circular economy in our platform with the use of NFTs, asset, land, and sand tokens. バリューの創出をするために、存在するのが、まあ、マーケットプレイスの NFT 化したプロだったりとか、真の所有権を持つ、まあ、NFT の真の所有権を持つことによって、発展性のあるエコノミーを建築することができて、プレイヤーとクリエイターのその循環的なシステムをブロックチェーンと NFT で、ブロックチェーンと NFT の技術のより、完成させています。And finally, Sand, the main utility token of the platform, which we launched last year on Binance, is also enables users as a medium of exchange to trade assets, to pay for games, to buy land. It also enables to participate in governance, voting on decision, and participating to the future of the platform. And staking and DeFi, where you can earn rewards, you can earn NFTs by staking your sand or assets. サンドというのが、共通のそのサンドボックスで遊べる共通の通貨であり、まあ、サンドを使い、ゲームの中で遊んだりだとか、ステーキングをしたりだとか、ゲームを、サンドを、まあ、稼いだりだとか、そういったものの共通通貨になっております。で、去年、バイナンスの方で、上場しました。That's it. We invite you to join Sandbox if you're not already part of our amazing Japanese community and work with us in creating content, creating games, and participating in Play to Earn. なので、サンドボックスに、このメタバースのサンドボックスの、世界に、ジョインしていただければと思います。All right. Yeah, you can still see my screen. Great. So this is a quick video that shows an example of a social hub. 今からお見せするビデオが私たちのソーシャル、ハブの、まあ、動画になります。Hey, video. Yeah, you can see the video or no? No, I can't see the video. あ、ビデオって見えてますか？I think everybody's on mute. Can you load the video? Yeah, I'm sharing the screen. I don't know if you see my screen sharing or not. Well, it doesn't play. I'll put some links in the chat. No problem. チャットの方に公開します。画面共有ができないようです。
I will put it in the chat. Don't worry. So, if you want now, It's loading. Okay, cool. Cool. If you want, in the meantime, I can start looking into some recent article on Sandbox, sharing with you our latest news. ゲームをしてる間、ちょっと最近のニュースの方を共有させていただければと思います。Here, that's the video. Cool. So here, do you see my screen still? Yes. So that's the most recent news we announced. The next land sale, which will be on February 11th at 1 p.m. UTC, which should be 8 p.m. I don't see a shared screen. No? It shows. Let me try again. Here. Can you see? It's loading. Oh, it's Yes, can see. Yeah, I can see. CoinMarketCap. Cool. So the next land sale is scheduled for February 11th at 1 p.m. UTC, which is it 7 or 8 p.m. Japan? I think it's 10 9. p.m. in Japan. 10 p.m. Okay. It will be at 10 p.m. Go. 次の、ランドセールは、2月の11日午後10時の日本時間より開催されます。And in this upcoming land sale, for the first time, we are introducing auctions. So there will be 9 large estates around our partner CoinMarketCap that will be sold for auction on OpenSea. 今回は、オープンシーにて、9個の、エステートが、オークション式で、販売されます。As well as 1,200 premium lands. Each premium land contains 2 exclusive NFTs for CoinMarketCap. 今回は、1200のプレミアムランドを、販売します。で、それには、コインマーケットキャップの、2つの各ランドには、2つの NFT がつきます。There are 5 different CoinMarketCap superheroes NFTs to collect. コインマーケットキャップの今回のセールには、5つの、特別な NFT が存在しています。And there will be a mini game. If you are able to collect the 5 of them, then you can win a 6th one exclusive that cannot be found any other way. ミニゲームを用意しており、それにクリアにすることによって6つ目のヒーローを、集めることができます。他には、入手する方法はありません。On this video, you can see them in action in Sandbox Game Maker. これは、コインマーケットキャンプのものなんですけれども、ゲームメーカーの中のものです。で、作成中のものです。Great. So 1,200 premium lands at 4,683 Sand each. 400, how much? 4,683. Can you show me the screen again? You don't see it? Yes. It's on screen. Okay. 1200のプレミアムランドと、4680の価格が4683ドになっています。And we will have more and more land wave, sometimes with premium partners, sometimes just the lands, no partners, no NFTs. So the price will depend.
on that? これからも、ランドの販売を行いますけど、パートナーがあるものと、パートナーがないものがあり、価格は、その回によって変動いたします。All right. So we are really excited about this one, and we hope that Japan will be again one top country for landowner in Sandbox in this sale. 再び、日本の購入者の皆様が、世界のランキング、所有ランキングで、トップの方に、上位にランクインすることを期待しております。All right. Now I'd like to talk a little bit about that is pre-season. So the play part, play to earn in Sandbox. はい、次にプリシーズン0についてお話をしたいと思います。So we announced pre-season. Pre-season is essentially an event that will be lasting about 15 days, where players can, for the first time in a public beta, access games in Sandbox, access social hub in Sandbox with their avatars, and they can complete quests, win levels, and earn rewards in tokens. 最初の、プリシーズン0は、15日間行われます。ベータ版のゲームにアクセスができて、ソーシャルハブにもアクセスができます。ユーザーさんはクエストを、コンプリートして、報酬をゲットすることができます。So some of the things we announced indeed will be to participate in social hubs and with other players, chat. You will be able to explore part of the map with about 40 experience available, revealed day by day. 約40ぐらい、40のクエストに、参加することができるようになりまして、大体毎日、更新されていく内容になっています。You will be also to explore, use the transportation system. So here you can see if you move to the edge of a land, you can be teleported to the neighbor land. ランドの端に行くと、隣のランドにテレポートができるようになります。And you will be able also to purchase the NFTs that will be present in the games that are shown in pre-season 0. なので NFT の販売も行い、画面に映っている、NFT は、購入することが、プリシーズン0では購入することができます。We hope to be launching it between around the end of March, and we will keep you posted once we have the official date. この絵は、3月の下旬を予定しておりますが、正式な日程はまた別途アナウンスいたします。Next, I'd like to talk about what the most recent update for creators with the new game maker that is out. 今のゲームメーカーの、最新版についてちょっとお話をさせていただければと思います。So the new game maker introduced several features to create even better game with quest, a new library system, 今 better 回の fight system. Yeah. Go ahead. 今回の、ゲームメーカー、今のゲームメーカーは、更新、アップデートをして、ライブラリーとか、あとファイトシステムというものが、充実しているものになっています。Customizable behaviors, global parameters like the time of the day, the light, creating the welcome screen, the different quests with various objectives as well. ビヘイビア、動作だったりとか、パラメーターとか、あとライトの、ライト、照明のところですね。
というものが、更新されています。We launched, all right. So we launched a game jam that actually is finishing this Saturday. ゲームジャムというものを、イベントを行っているんですが、今週の、土曜日に終わります。With a large prize pool of 350,000 sands token in total. ゲームジャムは、35,000の、サンドがトータルで、報酬として与えられています。And all participants who submit a game will also get free land. ゲームを作った人たちに対しては、ただ無料でランドを、提供しています。So they can publish this game on their land in the future. ゲームを、将来的に、パブリッシュ、公開できるようにはなります。Cool. So that's pretty much all the recent updates on Sandbox. Now, これが最新の、アップデート、最近の、サンドボックスのアップデートです。if you like, I can jump into the questions We can jump into the questions. All right. Do you want to read the questions to me, or should I just read and answer? Oh, I'll read it. Cool. はい。いくつか皆様から、いただいた質問を、ピックアップいたしましたので、それについて、はい、セバスチャンからの回答をいただきたいと思います。はい、これが、はい、最初の質問がランドとサンドの投資家の方からですね。ランドもサンドも所有しています。もし、ランドのレンタルをした場合に、したい場合、出会いの場所はどこですか？ I would like to build my land where I would like to build my land, and I would like to rent out. Where do I meet artists who create my land? That's a very good question, and I get it quite often, actually. We are seeing more and more people who have land, but they are not necessarily creators themselves, and they are looking for artists, etc. I'm going to give you some links on Twitter of existing artists and creators we know about. よく受ける質問ですと。で、ツイッターのリンクを、公開しますので、ソーシャルメディアとかで、こういうようなことの情報共有を、今現在行っている方が多いようです。Another way is to just join the community, chat on Discord, or follow on Twitter the community and contact directly each the creator to see if they are interested to work with you on your project. はい、直接コンタクトを取り、ソーシャルメディアで、情報を公開して、直接コンタクトを取って、やり取りをしていただくことをお勧めいたします。The next question. マップの色が黒の部分になっていて、まだ公開してないランドはありますかと。全体のマップは正方形ですか？ So this is the next question is a map question. There are lands on the map there are lands on the map that has been colored black and hasn't been released in the public. Is the entire map square? The entire map is square, and the green part is what has already been sold, and what's black is what we haven't yet released, and we will progressively sell over the next 2 years. 現在のマップでもうすでに公開されて販売されているものは緑色です。で、黒の部分は、これから2年間にわたり、販売されるものであり、全体のマップは実は正方形です。The next question. Yes.
ゲームを制作したいのですが、同じ言語を話す人とそれなりの人数を確保したいときにはどこで知り合うことができますか？ソーシャルハブですか？ If I want to create a big game where where can I meet people who speak the same language with the same goal? Is it social hub? There's the Discord community, obviously, here where we have many Japanese users. There's also, we are going to create a social hub for Japan, one for China, one for Korea. So indeed, you will be able to meet with other people from the same language. ソーシャルハブの中に、日本のチャンネルと、あと、例えば、中国のチャンネルとかだったりを作成しますので、同じ言語を話す人と、直接お話を、ソーシャルハブの中で直接お話をすることができるようになります。Okay. チャットは同じ言語で同じ言語で話すグループを作成することはできますか？ Can I create a group of players who speak the same language within the social hub? Not at the moment. So the social hub is accessible to anyone. But we think like if we create a social hub mostly for Japanese with Japanese visual and culture and logo, it will be more attractive, and so you will be able to be in that group. 今現在、個別にグループを作成することはできないのですが、ソーシャルハブで日本語用のチャンネルを公開して、旗をつけたりだとか、目印をつけることによって、人がそこに集まるように誘導することを考えています。The next question is, 自分の作成した NFT の価格の記述が、マーケットプレイスに提出後、レア度、販売数と価格の変更をできますか？同じ、NFT を再度発売する場合、レア度の変更をしたい場合、その前に販売した NFT のレア度の変更は元の、権利保有者が調整できますか？ If I want to sell the same NFT again that sold well and change price and rarity level, can the original rights holder change the rarity level of the NFT once sold? I want to make sure the value of the NFT keeps up with the market value. That's a good question. So normally when you create an NFT, you have to define the number of copies and the rarity. If that NFT is successful and sells out, the value, it means that it found the right market and the right value for users. If you keep making the same NFT again and again, and just normally you cannot, if it's you cannot make the same identical, but if you try to make just a tiny difference and make it again and again, then you are losing the scarcity, and your community of people who bought from you will no longer value it as well. はい。一度 NFT を作成したときに、レア度とその販売数の価格の設定ができますと。で、すぐに販売してしまった場合で、同じ NFT を再度発売したいと考えた場合、同じ NFT を販売することはできないです。なので、少し NFT を変更して販売することができます。その場合に、あまり販売をしすぎると、今度価値が下がってしまうので、価格自体が下がって、今度逆に売れなくなることが、想定されますので、逆に、もしかしたら販売数を増やすという、ちょっと変えて販売数を増やすということは望ましくないかもしれません。And so one thing though is what we're planning to allow is if someone buys an NFT from you, the player can still upgrade that NFT to make it more unique. 例えば NFT を購入したときに、アップグレードをしたりすることによって、オリジナリティが増加しますと、増えますと。で、固有の、その一度購入した NFT
というのは、自分特有のものに進化を遂げます。Okay. So Yes. Next All right. question. 戦艦や船が好きなのですが、マップに、川や海はできますか？釣りゲーなどを作りたいです。I like submarine boats, but can I have rivers do you plan to make rivers and oceans on the map? I want to make a fishing game. You can. Well, in a land, as you can see on some videos, you can put water, you can put fish, you can create. So in your land, you can make it is like a submarine game or like a game in the sky. It's up to you. 動画を見ていただくとわかるんですけれども、川や海や川が出てきます。自分の島の中で、そういう川や海を作り、自由に、釣りゲーなどやゲームは、作っていただくことが可能です。空間は自由にお使いいただいて構いません。Next question. Landowner. 行いの悪いユーザーを通報したり特定できるシステムはありますか？ Is there a system to report users who are behaving badly in my land? You ban entry to my land. There will be. We want to be like protective to the users and the community. So if you're uploading offensive content or that doesn't follow the guidelines or the term of service, or if you're not having a positive behavior in the community and in the games, there will be moderators who would restrict your access or hide your content from the marketplace. 通報システムがありますので、例えば行いが悪かったり、例えば公序良俗に反するようなものを、公開したいだとかいうものに関しては、規約違反の該当にあたり、バンするということはもちろん考えています。We will put also in the future content curation by the community. So if you upload something that is inappropriate, anyone could report it by staking sand, and if the report is correct, the reporter will earn back the sand plus your staking. So they could actually make revenue by browsing the gallery and reporting content that they think is inappropriate. サンドのステーキングシステムがありますけれども、そういったものを所有している人たちが積極的に行うのは、例えば、そのレポーティングですね。例えば、悪いことをしている人たちに関してたりするのは、強制になるんですけど、その人は、例えば、入れさせないとか、そういったようなものは、共同の社会の中で、決める。どれがっていうのは、共同社会の中でちょっと決めていく内容になると思います。Next question. 自分のランドを拡大したいと考えたときに、隣の島の人に譲ってほしいとコンタクトを取り、交渉する方法はありますか？連絡先の記載はどこにありますか？ If I want to expand my land, is there and negotiate with people on neighboring lands? Where can I find the contact information? So we think when you are on the map, anyone can change the description and put his contact details if he want to be contacted. So it's really about like if the landowner wants to be contacted by other landowners, they can by putting their Discord name or their email. If not, you'll have to find them probably with the contact via the profile page of the creator or the landowner, or by leaving a comment on their gates in the future.
基本的には、ディスクリプションのところに、ゲームディスクリプションのところに、E メールのアドレスとか、ディスコードの情報とかを置いて、がありますので、そこに、コンタクトインフォメーションを、記載するように進めておりますと。他にでなければ、自分で自力で探さなきゃいけないんですけど、プロファイルページだったりとかいう場所から、例えばコンタクトユーザー情報を、探したりだとか、あとは公開されている掲示板とかに、ソーシャルメディアに、自分のランドを拡大したいんだけどということで載せておいたりだとか、あとは相手の、コンタクトインフォメーション、相手のソーシャルメディアのところに、直接コンタクトを取ることによって、交渉を直接していただくということになるかと思います。Okay. Next one. サンドボックスは PC での開発ですが、その後、スマホの携帯を楽しむことはできるのでしょうか。その時、携帯できることは、部分的なものでしょうか。So, the version is developed on PC. With mobile version coming soon, are there functions or services that's going to be different from the PC version, like partial gameplay? So the first plan is to launch it on PC, then quickly after add Mac compatibility. And I think more toward the end of the year, we will have the mobile version. On mobile, you will be able to play and join the social hub, but not to create. 今の PC で公開先にするんですが、その後に Mac の対応になります。年末には、モバイルバージョンの、公開を考えておりますが、基本的には遊ぶ、あとはソーシャライズ、交流ができるもので、あるもののみが、携帯の中で遊べるようになります。In the case of In the case of sorry. No, go. I missed one. ランドを貸し出す場合の決め手は、1ランドに対して副要件だった場合、スマートコンタクトではなく別に契約書を締結した方がよろしいでしょうか。アドバイスをお願いします。Case of renting a land, is there multiple conditions for one land? Is it preferable to have a separate contract instead of smart contract? Please advise. So we want to build a system that relies on smart contract, where as a landowner, you can define the different settings, like how much is the rent is it per day, per week, per month? And when the creator is going to select your land and publish their game on your land, then automatically your land will be put in the smart contract, and automatically their game will be put in a smart contract, so that the smart contract will automatically resolve things like payment or lack of payment, etc. 基本的には、スマートコントラクトのみでの、ランドの貸し出しを推奨しています。スマートコンタクトは、期間の設定ができたりも、例えば支払いがなかった場合、支払いとかそういったものをすべてスムーズにするものなので、他にスマートコンタクト以外の条件、別の契約書というものはあまり推奨しておりません。And because we're on a blockchain, open, decentralized platform, yes, we will provide a way, an interface, so you can rent your land, but actually any developer could also build their own rent platform. In the same way, like there are many marketplaces for NFTs, we believe that there should be marketplaces for renting of NFTs. 基本的には、レントアウトする機能っていうのは、ランドを貸し出すする機能自体は作ります。他にも NFT を貸し出すという仕組みを技術的には可能ですので、そこを追加していきたいなと考えております。ランドの訪問者数、滞在時間、プレイ時間などはオーナーがわかるのでしょうか？Will the owner know of
the number of visitors to the land, like how long they stay, how long they play, etc. Which means that will analytics information be provided? Yes, we want to be able to display at least the main, I would say, basic stats like how many visitors, how many people playing currently, and after we will add more and more statistics in the future. 統計については、ランドに関する、統計については、公開するつもりです。で、どれぐらいの訪問者数がいるのか、その時の同時リアルタイムの、訪問者数などは、公開する予定で、そのアナリティクス情報っていうのは順次、強化していく予定です。The next question. ゲームメーカーを使えない人にでも分かるように、ゲームメーカーで作成できる機能や制限を、公開できるような、ゲームメーカーで作成できる機能や制限が分かりやすく見える表はありますか？例えば、レベル追加数の制限だとか、マルチプレイヤーの人数制限。1ラウンドにつきゲームに同時参加できる人の人数とかです。ランドを貸し出しをしたりするときの参考にしたいです。Do you have a list of features or limitation that can be created in GameMaker that can be understood by people who cannot understand GameMaker? Like GameMaker for Dummies. I'd like to know if there are any restriction on the number of levels that can be added, the number of multiplayers, maximum number of multiplayers, or number of simultaneous players per land that can be accessed per land. Okay. Yes. Okay. So first, we are launching the Game Maker Academy. It's a resource that enables for anyone to learn very easily how to make your game, how to make games. So here I will put the link. We will localize it in Japanese soon. The way it works is that it's really the manual defining the features, the interface, but also giving you tutorials about how to make your first quest, your first victory, and other cool things with the game maker. 日本語で、ゲームメーカーアカデミーというものの、説明をします。ゲームメーカーでできることはすべてそこの中に記載をする予定です。でゲームメーカーの中身に関しては、順次そこの中で、公開をしていきますので、すべての情報は解禁になります。はいNow, in a game that is multiplayer, we currently can host 40 players per instance. The multiplayer is really instance-based, meaning like it's like Fortnite or Counter-Strike games. When an instance is full, a new players who joins will be put into another instance, and so on. 現在、マルチプレイヤーは40人を限度にしています。フォートナイトとかカウントストラクと同じように、新しいプレイヤーが入って、その部屋が、インスタンスが、いっぱいだったとき、同時でプレイヤーで遊べないときには、他の、プレイヤーと遊ぶように、自動的に、組み合わせができるようになっています。Okay, the next question is, ゲームの、規約を策定したいです。例えば18禁の戦争ゲームの場合、規約をユーザーに見える場所に表示したいです。表示できますか？ I'd like to create a game TOU, rating over to be 18 plus if I make a war game, for example. I'd like to display somewhere where users can see the TOU. Is this doable? Mm-hmm. You will be indeed able to write a description, a welcome screen, and there we will be adding the capacity to put more details like the categories and like you said, if the game is maybe rating 18 plus. ゲームの画面にはウェルカムスクリーンというものを、設定しますので、そこの中に、ゲームの、規約というものを記載することができます。Next
Next question is マイクラ建築部です。サンドボックスは初めてです。マイクラでボクセルアートの作成をするのと、サンドボックスのボックスエディットで作成するのと、仕組みはどのように異なりますか？マイクラで、作成したボクセルアートのインポートはできますか？もしできるのであれば、方法を教えてくださいと。I'm new to the sandbox. I play Minecraft. How's creating voxel in the sandbox different from creating voxel art in Minecraft? Can I import voxel art created in Minecraft? Is there a way? Please tell me how. That's a good question. So in Sandbox, you have several tools. One tool is for making 3D model and assets. It's VoxEdit. And then the game maker for creating the environment, so changing blocks in the land, as well as placing your models. サンドボックスには、3D モデルを作る、ボクセルアデットとゲームメーカーと両方ともあります。And I put here a link where you can export from VoxEdit to Minecraft as well. So you can import voxel art from Minecraft. I don't. Not in that direction. The other way around, but not Minecraft to Sandbox. So you can export from import Sandbox. Which way is it? You can export Sandbox to Minecraft, but not the other way around. ここにメディアムのリンクを、貼りますが、サンドボックスで作ったものをマインクラフトで利用することができますが、現在、マインクラフトで作ったものをサンドボックスで使うことはできません。The next question is, so how, クリエイターファンドとゲームメーカーファンドの受付はいつまでやっておりますか？ How long do you accept applications for creator fund and game maker fund? They are still open, and our goal for now is really to keep bringing more and more creators to Sandbox. So don't worry, there will be still more this year for sure, next year probably again for sure. もっと、クリエイターの方にジョインをしていただきたいので、今年の年内、来年までは、クリエイターファンド、ゲームメーカーファンド両方ともオープンしておりますので、順次、皆さんの応募をお待ちしております。Okay. Next question. プレイヤー、キャラクターにエモーションが欲しいです。ボディモーション、フェイシャル用、顔モデル、ショートキー対応、感情表現や MMO に不可欠な要素だと思っているため、ユーザー体験が格段に良くなると思います。So I like to have emotions for players' characters, like to see if, to see body motion, facial models, and shortcut key support. I think that emotion repression is an essential element of MMOs. I think it'll make the user experience much better. We totally agree. We really agree, and that's why we're already working on the feature. Like one of the next, on the first version you play with Sandbox, which has multiplayer, you actually also will be able to do emotes and emoji and custom animation on your characters. で、はい、必要だと思っています。今現在開発中、エモーションとか、絵文字機能とか、そういったものにも含めて、今現在開発中で、文字記できるようになります。はい。Next question. ゲーム内で装備、主要な金というのは重機器アセットの実装装備ありますか？ Do you have any plans to implement Firearm assets to be used in the game? Yes, right now all the weapons in Sandbox, they are white weapons like sword or spears, etc.
in one of the next update, we will have projectiles, which means you can have like an elbow, you can have like throwing a ball, or indeed firearms, which will enable to make a first-person shooter kind of game or battle royale kind of games. 今現在は、なんかこう、刀とかそういったものが中心になっているんですけれども、次から腕とかそういったもののカスタマイズができるようになり、ファイアームアセット、竜気アセットは、ファーストパーソンシュートゲーム、FPS のゲームに必要となるために、そういうものは順次、開発をして追加していく予定です。Next question. ランドの横断時やゲームプレイ時に、入稿料や、入場料の設定をすることは可能ですか？またその機能を、サポートする予定ありますか？ Is it possible to set entrance fee when crossing lands or during gameplay? Do you plan to, if not, do you plan to support this feature in the future? Yes, absolutely. We plan to support the feature. So right now, crossing a land or using a portal is free, but you could, if you own the portal, you could decide indeed to set a fee, or you could decide to close your border so other players cannot go into your land without certain conditions, which will enable in the future new monetization mechanics. これは、事前できるようになります。で、通行料や入場料というのは、例えばランドを、クローズの状態に設定することによって、入場料や入構料の、回収ができるようになったりします。はい。次の質問ですね。ランド間の移動やランド内の移動を早めるシステム、乗り物などはありますか？または作ることは可能でしょうか？ Are there any items like vehicles that can move in between and within lands? Is it possible to make them? That's a great idea, and we are seeing indeed on our marketplace various vehicles, which we think could make sense to use as transportation system other than walking, to facilitate in the future by moving faster between lands. So here, for example, there could be trucks, there could be cars, there could be like flying objects, etc. 今現在はあることしかできないんですけれども、将来的には、例えば車だったりだとか、あとは飛べるもの、飛行できるものを追加して、早く、ランド内、もしくはランド間を、移動を早めるようなアイテムというものは、機能、もしくはそういったものをサポートしていく予定です。Okay. So this one, I believe, for example, if you still see my screen, I think this one is made by one of our Japanese artists in the community. 画面を見ていただくと、日本の方が作った、NFT なんですけれども、このものは、今、フライングオンに設定したんですけど、すると、こういったものがですね、はい。で、早く移動できるものになるかと思います。Looking so great. はい。All right. All right. So this is great. It's we had until 40, and then we got 2 minutes. So I think it's a good time to close with the questions. All right. もしもし。セバスチャンの、はい。はい、クエスチョンの AMA はここで。はい。はい。終わりました。ありがとうございます。